nenkonzo yonke seyiqhubeka ifikelele kwisiphelo. Ndicinga umama uMhlanti emva namaxaba seberedi. Phezu koba abazalwane siyazi uba ixesha seliphelile. Asizukwamkela fefe ngoba sisaqhubeleka nokukhonza. Siyabulela ngakho okwenzekileyo. uThixo uziveze ngendlela. Andizukweleka, andizunciphisa. Xa ukwam uthatha kuvimba ndihambe nako ndiyokuzisa kaThixo. Siyabonga, ndicimile bazawuthatha neti 30 minutes le break yethu ukwenza basingayilibasi kakhulu iservice izawungena. Asizuya ndawo bazalwane, sizawuphinda sihlale kule ndawo esihleli kuyo. Baqhubeleke basiseve umama phemva. Sawuphinda sihlabelele ke mzalwane senze inkonzo yomnikelo. Asizukwamkela fefe xa sigqibile inkonzo yomnikelo. Ndizawucela uthatha umonakali ubhutana abe seyithandazela emveni koko sibe sesithatha ibreak. Wena wefesu lo